아니리 따오시 수이뚜이 페말레 때셔크 사리 시드랑 당비가 능 누구다 많카 Ihi ang mong sanglia. Ano na karsidi nung niniri suiti pebaro ani bagay tabuk tehe sidra nang thangbai ka. Dori to ang tesha chui matalang siwanta hai ini niya kung niyas ko tamang kasa kagis tangkana amdo nang kunong ya hani sa Obode mo hanyo kisi sa jetang mo kuno ya kuno tawana ne mo han hamthang. doa kon thang sidi hingke nang bo dati ang bo tesha ori rong sui talang na nang haya hangke le no thang ka hangke ang no bejo ang nai tam khai tong samanai nang ba tam sungai thokatini ani manai nai thok na ba nai thok no nok nai ta ang manang hai de kurui bigran basa hai ke bukanai sitra mitra ke tongai tong na sa ang sob samai na nai thok ke sa jogi tong ang nang hai ya bichkada ang le salburum si samung khai tong nai borok ba hai ke sa jogi tong na rok jora kri ang thang uta manai te ang sa jong na rok mu chung ya ase 사저가 함께 능브리 나이 톡나이 하이데 시트라마 스파이카 브리보 아니 부사즈가 하이 어까미오 브리가 함 또리 똥 마케보 브리 나이 톡니 러기 비니 브크나이시 부슥 나이 톡 나이디 살자 아니 사정 마고 푸티니 바게 그낭 노콩니 졸라 가이작나니 바게 꼭 설레 속바야나 आंबो सुरियो मा आनि मोननाय गोनां नुखुंगो हामजोग सबै थं होननाय फायदे मोननाय आंनि निबो खनाय खाले याखय खावे दिवन नाय थके नाय खाल दिफियाबा आंबो खनाय रक जबायानो गाहाम के खायरि दे साया जाथे आया उमा बखनाय साब्रो सिबाय गनामले पापा सासुका बिनो बखनाय जतन बे सतनै साब्रो सिबायका नोंआरो दे बिनो बखनाय साब्रो दंन न दिनि दंग्रा दि नों दानि बसा जोंनि बखनाय जतन साब्रोवे हामिया खायरि नाम संजागै दं लानि न साब्रो नेगना बाहाय मा दं दाबो आया मा खाया गासिदि मा आं पुनो आमदि खायना मा जय खायमा नेया मा आया खाया गासिदि मा आनो कोनो साइमे हिने वान सुगि तंखानाते ना मुसुकाता ना आनि बुसाजग न गाहामते गोनां नगनि चलाबाय कायना हिने खानामा बाक्सना सके मुसुइ थांखाता ना हाया दा हाया मा हाया आं बिन बखनाय किसे जनतां दंइसां किसे सदन जागते आंनि थांसियो मा Babu nung sajung tem busu hake tong sinai khanagrade nin ma bo brijok angkha ang bo bura angkha abono chakri bonong kaham no mang khabale abono taklai rogo kaija khaiba kaija gesi jiri mata angkha babu nung taisa jengjau ka haida babu ama te nini khugo ano kaina ni kok sarate kunu kok kri khade 바부 거럭사 속노는 카푸리 똥가 한게 중노 차디 중보 바녀나노 가이나이 때보노노 중보 함적 이네 거시오이 나나이 차디 바부 땀 가산 바바 땀 코노 살리야 Ma ang khoroksa burino belai hamjaka belai buribo naithok tei kokrogo sanarongo belai thanda khai tongo ma ang jodi kaijangna nangka hangke ang bobaino kaijangnai bini sini mung tei bini kamiro biang sawoi daman hingke ba dati jeng borok siro horsinai dati bini guardian rok bai malai kok thik khaige khailaisina se tei tamsa asuk joto detail to saimaya haifano bini nok boja awotong ang abuke saimano ta babu nogo ke bodo tongboy o sitrati nogo de biang thangko ari nini bage khobor kaham tuই beke dati phaja phaigra di phataro
Ikule paike sadi dara tamo asuk samung nangjagui asuk phungai siri every no asukai ringhor tongpaika tamba doha kon sagra di kisa khanagrana Are sitrati nini ba bhaigo se khulogui rekhabole khoroksa gwnang nokni chelase nini bosajongno hamjagui tongkha abono kaijangna hwnoi nang bai kia salai di hini ano rohori hongkai ba abono salaina hini dose doprakai ma phaimani ta abono nung thabo kainani gosika hongkai ba borok khanakai khanafano nini nogo phainani hai hini sata tam kubui de daro no khade ang saiman tongo no yade agena an bosajongni bagui gwnang nokni chelano kokro hoano hwnoi no khani kong nang yale thangyo akon dara hangkai borok no chinnogo phai hini sadi jefuru pano khana phano no tairok no belai kheno hambai asuk gwnang nokni jela an munai no hamjakmani bagui angbo belai no tongthoka asuk natok phurungna nangya sabo saima nini bagui jetai sokko kifili thangfino hainche baiko kri berei khonade dini simi nang ani bosajogoi haksal khaisi tongsidi nang hai baiko kri ni mokhang nogoi ani bosajongo baiko kri wngthangnai si olokhai bujikhana ble tam samayo tamang sanang tama haike mogoi kabui tongkhasa kuno de o nini yago khai tamang khasa tam khai khamkasa bo mayo kaki ani ba kepalse hamya kepalse kekham oyak khama ba chikon cha bepar siple tam haike sai tongkhasa doano kubui ke sala nin oboyak baike khamka mayo tini ang mai muisong tongphuru ani ama ano jole jagoi buna ni bagai kuno la thamaya angjage ano thapani bol na harei bo kaki aboni bagani yak khamai thangkata haipano kaki bowo ani yak sokna hini sokmani yak kisalai thangjagoi no angkhana tei tini ani manai ni kaina ni kokbo sokpayo afrubo ano hinchuka anima ano baigo kurei berei te amanai beta tongsidi rokhenai obole belai khe lai khapia nini ma hindi ang bai tabuk norongni nogo ni namano naigrana ang haya kaki thanya olokhe ani amano no jatre potkok chawi hini rohonnaisi mungsang ya phaidi thangano ang se hinana lani ni ma no nangkhakang walai phayana bobai tini phaidi